Ka dawtmi ka Chin miphun vialte hna nan kut kan tlaih ṭhan hna. Khuaza ramkip Chin vialte hi hohmanh um thiam loin kan um dih lai tiah ka ruah. Cucaah cun tuchun ah hin Chin miphun nih kan ruah awk a simi tiah khua ka ruahmi le nan ruah ciomi kha tlawmpal te vun chim ta ka duh. Mizoram a ummi ralzam vialte hna zong khuasak zia thiam a hau. Duhpoh in a nungmi sin lo tein, duhpoh in a tlonglangmi sin lo sin lo tein mah le peng le tlang block nih khin phungphai an nei cio i cu phungphai neih bu tein khua sakhawhnak ah zuam ding si. Dawr tuah ti zong ah hin dawr tuah ning caang ummi Lai seng a ngeimi lawnglawng nih dawr tuah ding si. Cucaah cun Mizoram kan um tikah hin kanmah dawr tuahtu zong hi umtu zia thiam a hau ti hi vun chim than ka duhmi cu si. Cu pathumnak ah Pu Valaven ah a chimmi ka hman tuk vawlei cung nih a hman dih te an timi cu Mizoram ah rak zammi tlangval vialte hna nungak vialte hna zeiruang ah dah Mizoram nan um sawsawh? Hi tluk nan nunau an thi lio ah, hi tluk nan nunau hna nih dothlennak an tuah lio ah hika Mizoram ah hin nan vak vai sawsawh a timi kha mifim bia ciammam te si. Ka dawtmi ka Chin miphun mino vialte hna, Kawlram ah kan ram ah tlun in dothlennak ah hin a tel ve ding hi aho paoh ruah caan si ko timi hi ka hmun in si. Atu ah hin dothlennak cu kumkhat hnu kumkhat tenak lei ah a panh cang a panh cang i tei thai tei thai ding hi a hla ti lo. Cucaah cun Mizoram ah musasaw in um hi lo tein dothlennak ah hin nan tel cu ding ah hin miphun dawt ding ah ka ram dawt ding ah zalonnak mi ram khon dah ding ah atu na thazaang um lio te ah khin na thazaang na chuah ve ko lo timi kha nawl kan duh hna. Cu bantukin Mizoram ah a zammi ralzam vialte hna zong atu ah hin khuazing Pathian thawngin Chinram ah a luatmi Liberated Area um ve cang caah khan Mizoram ah mithmai chia bu tein umnak cha cun Laitlang Chinram khuate ah silole nanmah le nan ziangnak peng le tlang ah hin nan kir hi a ṭha cang ko lo maw ti kha khua ka ruat ngai ve. A ruang cu tu Mizoram nan ummi nifatin te elabar nan kawlmi bantuk hin Laitlang khuate zong ah um u law nan kawl kho ko lai timi kha a fiang cang. Cucaah cun Mizoram ah hmaichia te le khuaruahhar vansang in umnak cha cun na ram cacia ah khan tlung ko u law cuticun mah le khua cio ah mah le peng cio ah tlung u law cuticun khuami hna nih hin nan ca a ṭha bik hi khua an khan cio ko lai timi kha a pathumnak zong ah chim ka duh. Ka lawh ṭhan lai. Laitlang lei luatnak khuate lei khi mi tampi um ko caah khan khuate lei hi tlung ko u law Mizoram ah umnak cha in khuate lei hi va tlung cang ko u law a ṭha deuh lo maw? Zeiruangah dawh nan chungkhat ramdang an um an ummi Mizoram zong ah an in com ṭhiamṭhiam hna bantukin atu Laitlang va kir u law an i com ṭhiamṭhiam hna lai. Cu bantukin ramdang ah cingla rotha nei lomi zong atu ah Mizoram ah he tiah ramlak ah i nan nan zalhmi zong khi Laitlang khuate va kal u law mah tlu zal kha cu um ve ko lai caah khan Laitlang le kiar hi nan ca ṭha ko lo maw ti kha chim ka duh fawn. Cun a palinak chim ka duhmi cu kanmah Chin miphun ramdang vialte ummi hna, ummi hna zong nih hin India kan kal tikah Mizo kan kal tikah hin kanmah khualmi hrim hi umtu zia cu kan kan thiam deuh ve lo. umtu zia cawng kan hau. Kan va kal he tiah Facebook ah kan nan post nan hmanthlak live ah nan thlah. Number one, Mizo mi an mit a kem. Nan hotel sana seh khukan an puah khan he tiah hman nan thla lam na thla tikah khin Mizo mi an mit a kem pin ah khan mah lai na thlah mi ruangah khan nangmah zong kha na dam hlei lai lo i Facebook na thlah ruang zongah khan ho zong nih khan comment an i pe ve hna lo. Sihmanhsehlaw mah na thlah ruang tu ah khan nangmah tu kha na credit chele khi a pan deuh. Rawl na nei hna, rawi zong na thlah lengmang. Zei na thlah ve, ba ro kha nei bal lo maw ti khi bihal bihal fo ngai te. Cucaah cun ramdang in India kan tlung ti zong ah hin umtu zia thiam hau ngai ve i live thlah bantuk Facebook thlah kha esum hi ṭha bik ko timi khi hmu si. A ruang cu mah ruangah khan Mizoram cozah zong nih khan hi cu nan tuah lo ṭha timi hi an ka chim lengmang an ka chim lengmang cang an ka chim lengmang cang. Mizoram mipi an kem nak hnga lo nangmah zong kha na kalnak hmanh kan in theih nak hnga lo zom hau ko timi ka chim ka duh i cu lawng si lo kha bantuk ke hman an thlak Laitlang nan lut tikah India immigration office nih bia nih an hal hna. India kan tlung tikah khin Kawlram ah tlung khi aa tel lo. Sihmanhsehlaw Kawlram nan va tlung tikah khan a tampi harnak a tong. Umtu ning cu India cozah nih protect tuah ding ka si ve. Sihmanhsehlaw Laitlang ram kal te ah khan numnak ah an i thei ti lo. Cu tikah India immigration office kha tampi harnak pek harnak kan pek ve hna. I mah caah cun Facebook le live thlah loin nung kho lo maw ti te kha a si. Cun Mizo sorry India immigration zong tampi an i hlat tikah khan Mizoram Mizoram na tlun si ahcun na tlunnak address na theih hau, amin na theih hau, na phannak ni theih hau, kan um le theih hau. Nangmah pakhat umtu zia na thiam lo ruangah khan hmailei ah kan Chin miphun dawkhantu sading kha ruah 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 bu tein hin Mizoram tlun zong hi fimkhur hau ngai rawh ti khi ka ton ciami le an chimmi le herh lo ning in immigration officer security officer herh lomi tiang biahal tommi khi ka ruah tikah a tlung vialte thiam thiam lo pe se ko hei to timi khi ruah fawn. A donghnak chim ka duhmi cu atu ah hin dothlennak hi Bawipa ṭha tuk hring ṭhan kan tha um chin lengmang. Sihmanhsehlaw kan dothlennak ah kan terin hna lo caah hin zeidah herh bik lungrual herh bik lungrual herh bik. India ummi tlangval vialte hna nong an kir lai. Cun Laitlang um cia vialte hna zong kha tlangval vialte hna zong training ṭha te tuah i lungkhat thingkhat wing commander kan milong ah hin kan ral hna hi a rau hlan ah Laitlang ah hin ṭhaw khawh an si lai. Mah caah cun Chin ralkap tangah um dih khawh nakhnga le training ṭha te tuah khawh nakhnga caah hin kan miphun aiawh in forfear kan duh ko hna. Kan lung aa rual a hau. Training ṭha te kai a hau. Nawlngaih a hau. Lungrual nak nih nawlngaihnak nih a peng le a tlang ralkap thinlung nei loin ka ṭhan lai a peng le a tlang ralkap thinlung nei loin Chin ralkap thinlung nei bu tein ral kan do lawng ah hin peng le tlang ralkap thinlung in ra aa te lai lo aa te kho fawn lai lo. Mah caah cun Chin ralkap thinlung in ral kan te khawh nakhnga ti hi chim ka duh caah lungrual tein Chin ralkap tang ti ah hin ral hi tuk ti cio ding ah le training kai bak loin ral tuk lo ding zong hi biapi sa khan training kai tha tein kai peng ah khin kan miphun caah. dothlennak ah nan i pe vekvek cang caah khan peng le tlang ralkap thinlung vialte kaltak in ruahnak kaltak in Chin ralkap thinlung in kan kal si ahcun a rauh hlan ah dothlennak hi te si lai i cu bantukin peng le tlang ralkap thinlung nih cun supporter pawl hi an thazaang der ngai ve cang caah khan Chin ralkap thinlung in kal si ahcun supporter zong phaisa a thotu hna zong hi phaisa tampi thawhnak lungput an van nei ṭhan cang lai. Cucaah dothlennak ah hin lungdong lo tein kan kal lai. Sihmanhsehlaw lungrualnak, nawlngaihnak, training ṭha tein kainak le Chin ralkap thinlung in dothlennak kan tuah si ahcun a rauh hlan ah Tedim, Hakha lak si ko lai i Min Aung Hlaing le non-citizen vialte cu Laitlang in ṭhial cawh an si ko lai, ṭhawl cawh an si ko lai timi kha nan theih ciomi le nan ruah ciomi kha hun chim ṭhan ka duh. Cun herh si le ka van pek ṭhan te lai. A zawmi vialte nan cungah Khuazing Pathian nih thluachuah pek ko hna seh.